Nto kiag saum ib theem no na yom, nto kiag theem no na. Theem no tseem yog theem me xwb na, tsuas yog theem siab puag saum na, theem no yog theem thib ib, tsuas theem thib ob thib peb puag saum na, peb tseem mus saib na. Qhov no mas tseem pom lawv lub zos sab no xwb os. Ces tshuav peb tseem mus li theem puag saum toj saum na, theem saum mas tseem pom tag nrho nroog haj zoo nkauj na cov phooj ywg sawv daws na. Cas teb chaws no yuav tsis pom lawv luaj teb ntov ntoo li cas lawv noj thiab ne. Pom lawv teb niag. Nrog hluas nkauj mus ua si, twb xav nrog hluas nkauj ces tuaj caum peb cov no thiaj li nrog hluas nkauj lawm. Tus no hluas nkauj Hmoob Xam Nws os, hluas nkauj Hmoob Hmov Phas na. Tuaj nyob tau ob hnub ob hmos los pom tib tug no ua tshuaj xwb kom tsis muaj mob xwb na. Rooj teb no hluas nkauj mas tsawg tshaj plaws li, tuaj ces pom tib tug no hnia kom txhob muaj mob xwb na. Pais na, pais na. Caum tus hluas nkauj mas pais puag saum, pais tib mas qhav heev yog. Rau tus tau yuav mam mus na. Lag hle na, khum na. Tos hluas nkauj tus, tos hluas nkauj tus. Pab tuav tes ha. Leej twg tus hluas nkauj tom Xam Nws no kuv tuav tes. Lawv tuav hluas nkauj tes zog zoo siab tiag. Tuaj txog zog tom Xam Nws, lawv tuav hluas nkauj Hmoob Xam Nws tes zog zoo siab tiag tiag. Pais lawm. Koj plam thaij thaij kuv haib ne. Zoo nkauj kawg na. Mus saib seb puas muaj hluas nkauj na. Nws yeej coob. Lub no los, lub qhov tsua nyob qhov twg? Sab no na yog sab ncauj ke tuaj na, qhov no yog lub nroog Ven Xais na qhov no na. Xws li txoj kev nyob puag pem qhov dawb dawb, cov kab dawb dawb puag pem lub qaum tsev liab no ces yog mus rau sab Xam Nws Hauv Phas tod na yog. Ces peb tuaj puag tom no tuaj. Qhov no txoj ncauj ke na, nkag kiag puag pem qhov txoj kev pem los rau hauv no. Txoj kev mam li nkag tuaj qhov no rau hauv no. Mam nce hauv qab tav roob no tuaj saum no na, kuj yog ib qho uas txaus ntshai thiab haib tas tas na yog, kuj yog nce siab tas tas li. Coj peb los ncig saib lub nroog Moos Ven Xais no na, kuj yog ib lub nroog zoo nkauj tshaj plaws li na. Roob hav los zoo nkauj tshaj plaws li. chaws los tiaj tus xis nyuab tshaj plaws na lub nroog no. Sab tim no na yog, sab tim no kuj tseem yog cov qhov tsua uas tseem zoo nkauj tshaj plaws, ib pliag no peb tseem pais ncig saib thiab. Mam li coj tag nrho peb sawv daws pais ncig saib cov qhov tsua sab tim no seb ho zoo nkauj npaum li cas na. Rooj teb no kuj yog xis nyuab kawg nkaus thiab roob hav zoo tshaj plaws na yog. Kuj yog vam meej kawg nkaus li na peb teb chaws no na. Sab nram no na yog, sab nram no kuj yog sab mus rau sab hnub poob, sab qab zog na. Sab qab zog kuj muaj pas dej loj zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Ob lub pas dej loj zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Cov zos no kuj nyob raws tej kaum dej kaum hav no kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Lub roob no kuj yog siab tshaj plaws li, nce tuaj nto saum no ces pom tag nrho tej roob tej hav txhua txhua qhov no, thiab pom los rau tej zej tej zos no tag nrho no, kuj yog qho zoo nkauj tshaj plaws na. Tuaj txog thawj thawj zaug nyob rau rooj teb no xwb mas zoo nkauj tshaj plaws na. Tsom cov roob cov hav peb saib na, zoo nkauj tshaj plaws li. Peb pab pawg na, peb thiab na, pab hauj lwm na, peb pab ncig na. Peb tuaj pab ua si na yom, tuaj mus ua si, tuaj mus ncig saib qhov tsua na. Kuj yog coob kawg na. Tab tom mus nkag qhov tsua kiag no na yom. Mus saib na yom, peb mus saib na. Ncig saib qhov tsua. Paj qhaub pais kiag na paj na. Pob tsuas siab kawg nkaus li na. Kuv yog tias tab tom uas yuav ce mus no yom, ntawd kuv yog tias ພາກໄກສອນແລ້ວ ຖ້ຳແຫ່ງນີ້ແມ່ນເພິ່ນໄດ້ຕັກແຕ່ງທຳມະຊາດ ຄືມີທຳມະຊາດຢູ່ແລ້ວ ຄືມີທຳມະຊາດຢູ່ແລ້ວ. Nkag lawm nkag lub qhov tsua na, tam sim no tab tom nkag kiag sab hauv qhov tsua na qhov na. ຫຼັງຈາກນັ້ນເພິ່ນເຮັດໃຫ້ດົງ ເຮັດໃຫ້ດົງ ເປັນນາຍ ເພາະວ່າປະທານໄກສອນຕ້ອງໄດ້ຢູ່ໃນຖ້ຳນີ້ ເປັນເວລາທີ່ວ່າໃຊ້ໃນເວລາທີ່ມີເຄື່ອງບິນມັນມາ ເພິ່ນອອກໄປໃຊ້ຫ້ອງນ້ຳ ເພິ່ນໄດ້ຮຽນວ່າຫ້ອງສຸກເສີນ ຈຳເປັນແທ້ໆນີ້. Tsoo tawm tsis mob yom. Tau sab tom no los. Los qab tawm sab nraum no na, saib sab hauv tawm tag. ອັນນີ້ເຂົ້າໄປໄດ້ປະ? ເຂົ້າໄປ ແຕ່ມັນກໍ ໂອ້ ທີ່ຈິງມັນກໍມີທາງເຂົ້າໄປຊອດຫ້ອງນ້ຳ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ມັນ ເຂົາໄດ້ອັບ ຢູ່ນີ້ຈະເປັນບ່ອນລ້າງໜ້າ ບ່ອນຖູແຂ້ວຂອງປະທານ. ຖູແຂ້ວ ເປັນທຸກຄັ້ງ ເນື່ອງຈາກວ່າຢູ່ໃນຊີວິດຢູ່ໃນຖ້ຳ ເພິ່ນກໍຕ້ອງການອາກາດຈາກຂ້າງນອກ ສະນັ້ນເພິ່ນເລີຍເອົາສັດນ້ຳມາວາງຢູ່ນີ້ ແຕ່ລະມື້ຈະມີອ້າຍນ້ອງຕັກນ້ຳມາໃສ່ນີ້ ແລະທຸກໆຄັ້ງຕຽມອາກາດຢູ່ເບື້ອງນອກ ແລ້ວກໍຊົມບັນຍາກາດເບື້ອງນອກຈາກປ້ອມຕົວນີ້. ເຄີຍກິນພວກອັນ ຕອນນອກເຊັດໂດໂດໝໍເຊັດເຊັດ ອະໄລອະ ສານພິດເຄມີ ເຊີນເຂົ້າມາເບິ່ງຂ້າງໃນ ໄອ ພວກໄອພິດເຄມີ. ຈະໄປເໝືອນກັນຊະເດີ ນະຄອນໂຈ ນະຄອນໂຈ ທຸກຕອນຖະລຸນະ. ນ້ຳປະປາ ເອົາສັກຄົນ ເຂົ້າມາ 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 ເຢັນເນາະ ເຢັນຊ່ຳ. ໃນໄລຍະສົງຄາມ ເວລາທີ່ຕັ້ງແຕ່ປີ 1964 ເຖິງປີ 1963 ເປັນເວລາ 9 ປີທີ່ຜູ້ນຳເຮົາມາຢູ່ໃນຖ້ຳນີ້. ໃນເບື້ອງຕົ້ນເພິ່ນມາຢູ່ໃນຖ້ຳນີ້ ເພິ່ນຮູ້ແລ້ວວ່າອາເມລິກາເອົາລູກບົມມາຖິ້ມໃສ່ພູມີໄຊຫຼາຍລູກ ແຕ່ວ່າ ລູກອົງນັ້ນບໍ່ສາມາດທຳລາຍທາງລູກຂອງຜູ້ນຳ. ແຕ່ເຖິງແນວໃດກໍຢ່າ ເພິ່ນກໍຍັງຄິດວ່າ ບາງທີອາເມລິກາຈະໃຊ້ລະເບີດເຄມີມາຖິ້ມໃສ່ເມືອງວຽງໄຊນີ້. ສະນັ້ນ ບັນດາທ່ານຜູ້ນຳມີຄວາມຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ສ້າງຫ້ອງກັນລະເບີດເຄມີເອົາໄວ້ ແລ້ວເຄື່ອງຕົວນີ້ເພິ່ນໄດ້ເອົາເຄື່ອງຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອ ເອົາເຄື່ອງປັ່ນອາກາດມາຈາກຣັດເຊຍມາຕິດຕັ້ງຢູ່ນີ້. ກໍລະນີທີ່ວ່າມີລະເບີດເຄມີມາຖິ້ມໃສ່ເມືອງວຽງໄຊ ປະທານທິບໍດີເພິ່ນຈະເຂົ້າມາຢູ່ນີ້ ເພິ່ນຈະອັດປະຕູສອງຊັ້ນຈຽບດີ ບໍ່ມີລົມເຂົ້າມາເລີຍ ແລ້ວເພິ່ນຈະມາໃສ່ມື ມາໃສ່ເຄື່ອງຕົວນີ້ດູດອາກາດມາໃຫ້ເພິ່ນຫາຍໃຈ ຍັງມີລົມຢູ່ເດ້. ການລະເບີດເຄມີ. ແຕ່ໃນຄວາມຈິງແລ້ວ ປະທານໄກສອນເພິ່ນບໍ່ເຄີຍໃຊ້ຫ້ອງນີ້ເລີຍ ເພິ່ນໄດ້ກະກຽມເອົາໄວ້. ເຂົ້າໃຈ ເຂົ້າໃຈ. ເຂົາເພິ່ນບໍ່ມາ ແມ່ນຫ້ອງນອນ ຫ້ອງນີ້ຈະເປັນຫ້ອງນອນຂອງທ່ານໝໍປະຈຳເພິ່ນ. ຫ້ອງນອນ ປະມານນີ້ກໍແມ່ນຫ້ອງນອນຂອງປະທານໄກສອນ ແລະ ພະຄຳພີ. ໃນສະໄໝນັ້ນເນາະ ຜູ້ນຳເຮົາສູງສຸດເພິ່ນກໍມີແຕ່ນອນຢູ່ໃນຫ້ອງທຳມະດານີ້ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ລານ. ແລ້ວໃນໄລຍະສົງຄາມເນາະ ຕັ້ງແຕ່ປີ 1964 ເຖິງ 1969 ນັ້ນ ຍັງບໍ່ທັນມີໄຟຟ້າ. ສະນັ້ນ ປະທານໄກສອນໃຊ້ຕະກຽງຕົວນີ້ເພື່ອເຮັດວຽກກາງຄືນ. ມາຮອດປີ 1970 ເພິ່ນໄດ້ໃຊ້ໄຟຟ້າຈັກຢູ່ໃນຖ້ຳນີ້. ແລ້ວປະທານໄກສອນນີ້ເວົ້າໄດ້ຫຼາຍພາສານະ ຄືພາສາຝຣັ່ງ, ພາສາອັງກິດ, ພາສາຣັດເຊຍ, ພາສາຫວຽດນາມ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນເອກະສານຈຳນວນໜຶ່ງທີ່ວ່າເປັນພື້ນຖານແນວຄິດໃຫ້ເພິ່ນຄົ້ນຄວ້າ. ທີ່ເລນ ທິດສະດີມາກເລນິນ ຈະມີທິດສະດີມາກເລນິນ ມາກຊິດ ແລ້ວກໍເປັນປຶ້ມຂອງປະທານໂຮຈິມິນ. ອັນນີ້ກໍມີເກົາຫຼີເໜືອເນາະ ຄິມອິລຊຸງ. ຄິມອິລຊຸງ ສະໄໝນັ້ນນະ. ໂອ້ ເປັນໜັງສືເກົ່າແກ່ຫາຍາກນະ. ເຊີນໄປຕໍ່ເນາະ. ສະບາຍ ສະບາຍໃຈ. ເອົາລະ ໄປລະ ສະດານະ ໄປທີ່ຊັ້ນ ທີ່ຊັ້ນ ແຕ່ກ່ອນນີ້ ພວກໂຕນີ້ ໂຕນີ້ມັນຈະບໍ່ມີ ຫ້ອງອັນນັ້ນ ເກົ້າອູນະ ຂອງປະທານໄກສອນ ຫຼືວ່າຫ້ອງສ່ວນຕົວຂອງປະທານໄກສອນ ມັນຢູ່ພຽງຊັ້ນ ແຕ່ວ່າຢູ່ເບື້ອງເໜືອ ຊິພໍປະຫວັດຍົງໃຫ້ເຂັມລົງແຕ່ກິໂລໜຶ່ງ ເພື່ອຊິນະ ແລະ ເພື່ອສະດວກ ແລະ ກໍປອດໄພໃຫ້ປະທານໄກສອນໄດ້ປະຊຸມ ເພິ່ນໄດ້ຮຽກຮ້ອງໃຫ້ກອງຊ່າງແສງຂອງສູນກາງເຈາະຜາຫີນຕົວນີ້ໄປສອດໃສ່ຫ້ອງປະຊຸມ ແລະ ເຈາະຜາຫີນຕົວນີ້ໃຊ້ເວລາ 7 ເດືອນຈຶ່ງແລ້ວ. ວ່າຕົວນີ້ບໍ່ມີທຳມະຊາດ ມີແຕ່ເຈາະ ເຈາະຕົວນີ້ 7 ເດືອນ 7 ເດືອນ. Saib teb chaws nyob chaw pw tag ne yom, chaw ua zaub ua noj, zaub ua mov noj tas ces tab sis no yuav tawm los mus saib puas sab thaum no. Qhov no yog txoj kev na. Txias zias xwb, nkag no huab cua txias zias xwb na. Lub qhov tsua tub rog puag thaum ub na. Qhov no hoob koom pab xum na yom, hoob koom pab xum, hoob xum xum, tsis hoob koom pab xum na, hoob xum xum. Coj peb los ncig saib na, sawv daws na, los ncig saib kom txhua na. Dab tsi, pob zeb xwb los? Lawv zoo lub teb chaws na, ces lawv coj mus tso no ces lawv Qhov no tej zaum nws yog phem thij tej yam los saib phem thij ua yam, muaj ib yam hauv nab ntawd ne. Nus na, tus ni mas ib luaj no mas tes li. Qhov txam los xais na. Qhov no nws yog phem thij thaum ub na, qhov no ib qho phem thij thaum lub teb chaws lawv ua tsov rog ces lawv cov thab ham lawv nyob qhov no koom pab xum ces lawv yuav saib cov phem thij los mus rau ub rau no thiaj paub na yom. Cov no yog cov thaij tub rog thaum nyob rau no na. Peb tuaj coob kawg na. ໄປຮັບຜິດຊອບວຽກງານພົວພັນກັບຕ່າງປະເທດ ເພື່ອຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອມາຈາກ ທ່ານໄກສອນກໍສະຫວັນນະເຂດເໝືອນກັນເນາະ. ເຈົ້າ ອະນຸຮັກກໍຄືກັນ. ອໍ ໄອ້ທ່ານຄຳໄຕ ສຸພັນດອນ ຮັບຜິດຊອບວຽກງານການ ວຽກງານການທະຫານ ເປັນຜູ້ບັນຊາການ. ປັດຈຸບັນທ່ານທີ່ຍັງຢູ່ຄືທ່ານໜຸ່ມຮັກປະ? ທ່ານທີ່ຍັງຢູ່ຄືທ່ານຄຳໄຕ. ປັດຈຸບັນນີ້ເພິ່ນມີ 100 ປີແລ້ວ ໄດ້ 100 ປີແລ້ວ. ທ່ານໜຸ່ມຮັກເພິ່ງເສຍໄປໃຊ່ໄໝ? ທ່ານໜຸ່ມຮັກເສຍປີ 2008. ອໍ ນານແລ້ວສິ. ເຈົ້າ ນານແລ້ວ. ໃນຕອນນັ້ນທີ່ເດີນ 1428 ທ່ານເຈລະຈາ ຕອນນັ້ນຍັງຫ້ອງການປະສົມເນາະ ກອງປະສົມເຮົານະ ສູນການກອງພັກນະ ຫ້ອງການປະສົມ. ທີ່ພິສະນຸໂລກ ຮຽນສະບາຍ. Tsis los pab. Tsis pom kuv ne. ມັນເກີດເອງມັ້ງນີ້ ຜູ້ຈະຊິມາປູກມັນນີ້. ไม่ใช่เขาปลูก เขาปลูก มันเลือดเนื้อ ໂອ້ ພະນາ. ໃນຊ່ວງສົງຄາມນີ້ ທ່ານສຸພັນນະວົງຢູ່ເທິງ ວ່າມີທະຫານໜຶ່ງໝວດຢູ່ໃນນີ້. ອໍ ໜຶ່ງໝວດເລີຍນະ. ໜຶ່ງໝວດເລີຍ ອົງການທ່ານສຸພັນນະວົງ. ໃນໄລຍະສົງຄາມມາ ເວລາທ່ານສຸພັນນະວົງຢູ່ໃນອາເມລິກາ ຮູ້ວ່າຜູ້ນຳເຮົາຢູ່ນີ້. ອໍ ເຫຼີ? ອາເມລິກາພະຍາຍາມຈະຍິງລູກສອນໄຟເຂົ້າຖ້ຳ ແຕ່ວ່າຍ້ອນວ່າຖ້ຳໂຕນີ້ມີຜາໂຕນີ້ບັງ ກໍຄືທີ່ຕັ້ງນີ້ມັນຈະຮວງຈຸ້ຍດີນະ. ສະນັ້ນລູກສອນໄຟຫັ້ນນະ ເຂົາເທິງໆນະຜາເພິ່ນເຮັດໃຫ້ກ້ອນຫີນຈຳນວນໜຶ່ງຕົກໃສ່. ວ່າຍິງໂດນ ໂຕນີ້ເນາະ. ໂດນເທິງ. ໂຕນີ້ມັນ ເຂົ້າໄປບໍ່ໄດ້ ແຕ່ຖ້ານີ້ຍິງໂດຍເຮລິຄອບເຕີໄດ້ ຟິວ ເຂົ້າໄປເລີຍ. ນີ້ຜານີ້ ຜາ ມັນຈະມີຮອຍແຕກ ຮອຍແຕກ. ຖ່າຍດູ ຖ່າຍຄລິບ. ນີ້ຄືລູກຊາຍກົກຂອງທ່ານສຸພັນນະວົງ. ອໍ ລູກຊາຍກົກ. ທ່ານອະນຸຍາດນີ້ໄດ້ຮຽນຈົບປະລິນຍາເອກຢູ່ຣັດເຊຍ. ຫຼັງຈາກທີ່ເພິ່ນຮຽນຈົບ ເພິ່ນກັບຄືນມາວັນນີ້ ເພິ່ນໄດ້ຖືກການງານຊັບຊ້ອນ. ໂອເຄ ຫັງເລີຍອໍ. Lub no na yog lub qhov tsua thib ob na, qhov tsua thib peb as, lub no na qhov tsua thib peb lawm. Ntawm no yog hoob poob kas na, hoob poob kas nkag lub no na. Lub qhov tsua no yog Xub Pha Nub Voos lub no na. Hoob no na, Xub Pha Nub Voos hoob, yog lub na. Cov qhov rooj no hnav tiag, qhov rooj laus na, pab tus lej tus neeg pub neeg. ສົ່ງຄົນອັກຊິອັກໄດ້ນີ້. Qhov rooj laus hnav tiag ib leeg na. ສອງຄົນ ລູກຊາຍແປດຄົນ. Thoob kawg na. Qhov no yog yawg Xub Pha Nub Voos lub chaw pw na, hoob pw na. Ces cov qhov rooj no ces ib leeg kaw tsis laib na, ob leeg thiaj kaw laib na. Qhov rooj hlau na, qhov rooj hlau nkaus xwb haib. Qhov liaj qhov rooj no ces xam maj tuab peb nti nkaus cov hlau na. Heev tas tas. Qhov no yog hoob pw lub xaum, tus ntxhais pw. Hoob no yog hoob no lub xais. Hoob no thaj moom, thaj moom. Hoob no hoob kuaj xab phaj na, lub no muaj ntau ntau qhov na. Muaj txaj muaj chaw nyob no tag nrho xwb na, cov thov los ua hauj lwm no tsis yooj yim na. Qhov tseem ceeb no mus tsis txias nej yeej nco tau ntev tshaj li. Hoob no hoob no dej na, hoob no dej. Hoob no yog hoob nab xum xeem. Qhov cov hoob nab thaum ub zoo no na. Hoob no tso pem ntws qhov no cas. Nkaus qhov txos na. Haib kawg na, nab no tsis paub no. No na, nab na. Dej ntshiab tag zog lawm. Dej ntshiab tag si, ntub kuv sab ceg ceg tas hluas txias yog. Dej ntshiab tiag. Ntshiab tiag. No yog Phab Xub Voos lub dej na, lub pas dej na qhov no.